Na duma-duma aramid nga aramid manipod kawayan, kas iti basket, bags, mugs, kalugong kenda dumapay, titampok iti 2025 Regional Bamboo Summit nga adaan tema Climate, Culture, Community. Ti Regional Bamboo Summit ana igiddan iti maudin nga aldaw ti Bamboo Month ket inisyatibo ti Department of Trade and Industry kadwa ti Regional Bamboo Development Council nga daan kalikagom amang itag-ay ti bamboo development industry iti Rehiyon Cordillera. Iti baet at ti probinsya ti Abra tinabigbigkas pioneering province seknan iti industriya ti kawayan iti Rehiyon Cordillera may summit a problema ti saan a panagusad ti development industriya ti kawayan iti probinsya gapu iti kinakurang impormasyon may naig ti kinapateg ken serbi ti kawayan. Apart from the bamboo craft nga maaramid iti kawayan, naipresentar tatay dakkel nga resource iti kawayan nga mabalintay pa nga pagaramidan tinaduma-duma nga produkto. Kas naipakita tatay pwede siyang maging construction material, pwede siya sa food, pwede siya sa textile. Carbon sequester dito, so it's very environment friendly. So when it comes to producing different products, very green ko natay ko madeji anya, very sustainable and safe nga gamitin ko natay man lang nen. Very sustainable yung material at the same time very resilient also. Mabalinta yung mausar in how many years kasi atipkar iso ng materyales. May sa awagas a panakasustener ti kinaadda ti kawayan ti probinsya, ti panakairaman ti panagmula ti kawayan, iti babaen ti National Greening Program ti DENR. Ken babaen ti collective efforts ti naduma-duma nga government agencies, masuportaran ti Comprehensive Development Program seknan iti industriya ti kawayan. Apart from DG production, iti DTI we're also helping dun sa product development. Yung market development especially, tapno may promote dagito kawayan tayo dito. May basar ti Bamboo Resource Inventory ti DOST, iti ili ti likwan baay, ken tubo ti adaan kaadwan amula ti kawayan. Iti biyang ti gobyerno probinsyal, inpeteng ni Governor Takit ti panakin na mayet na kadagiti national agencies para iti panakay subli, ken panakapapigsa ti industriya ti kawayan. To work together, simpahin tayo Abra. I am 78. I might not be given the chance to serve you anymore, but try to help our province mate. I am here to serve you, not to disown you, whatever you can call it, but I'm here as your governor. So thank you so much, DTI, for bringing this. We did a lot regarding the bamboo. Let's wake up, Abreño. Make Abra great again. Ti aktibidad ket inatendaran dagiti members ti Provincial Development Council, LGUs, national agencies ken bisita manipod na duma-duma a probinsya iti Rehiyon Cordillera. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.